Teater Rumah Gadang Minang mempersembahkan pantun untuk Anda. Salamaik mandanga dan mancaliak. Buah karambia tigo sarangkai, jatuah ka masuak banda. Lah putiah uban di kapalo, sumbayang balun juo takana. Ha. Mantap. Bagi dunsanak-sanak, ha, mulailah tobat leh. Ha. Sahinggo lah putiah uban di kapalo tu pertanda. Ya, pertanda, ya, pertanda, tanda-tandanya itu. Teruskan saja, ya. Saya cuma sampai di situ saja, ya. Mantap. Perlu Anda renungkan, pikirkan semuanya, kau pikirkan, kau renungkan. Gageklah aia di Talang Guguak, aianyo sampai ka Koto Tingga. Lah jaleh bantuang buruak, kolor lo nan jua. Iyolah sansai gue tu leh. Bah, sanak. Sia ko bali, eh? Saringgik tangah salapan, sabulan 30 ari. Iyo basakik mancari makan, ujan jo paneh indak paduli. Ah, baitu bana manggadang anak jo bini nah. Anyo banyak jo tingkah anak palawo lo ke. Abah dek sanak tu ah. Jan sampai baitu lah. Kalau dua kau lucu lah, ai, jak pagi.